Мин оттон оҕо эрдэхпинэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан биология учууталлаах этибит. Анна Никифоровна Егорова диэн кини халайар юннат куруһугар сылдьыбытым. Онно мин начальный класстарга үөрэнэр этим, онно били хайыҥҥын интернет диэн хайын оҕолору пришкольный участокка үлэлэтэр этэ. Онно сылдьан хайда эрэ били сиргэ-буорга сыһыан уонна үүнээйигэ таптал кини үөскэппитэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ кини наһаа энтузиаст учуутал этэ. Туох баар бөһүөлэк чүөчэлэрин, ийэлэрин барытын мунньан барыларыгар маннык хайаан да хайын сибэкки баар буолуохтааҕын, олордуу мас хайаан да олбуорга баар буолуохтааҕын ирдиир этэ. Ол оҕо сылдьаммын ылбыт навыгым билигин ити учаастак үлэлиирбэр адьахайын туһалыыр диэммин олох ити наар кэпсиибин. Тойдохпуна киһиэхэ туох сиргэ тапталы ити оҕо эрдэхтэн ини куруһуоктан иҥин үөрэниэххэ сөп эбит диэммин толкуйдуубун уонна куруутун көссүүлэргэ сырыттахпына оскуола оҕолоро даҕаны оннук кэпсиибин. Сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар киһи үйэтин тухары туһалыыр диэн темаҕа. Онтон бу чааста туохпутун уһаайбабытын ылааттыбыт бастаан хатыҥ аҕалан олоппуппут. Онтойдарбыт быыкаайа хатыҥнар аҕаламмыт били билбэппит пепелын чугас-чугас олоппут эбиппит. Онтон вот бу улаатан таҕыста уонна аны ыһаннар ол бүтүннүү хатыҥ чараҥ буолла көр бу кини оҕолоро тураллар бар. Онтон буоллаҕына ол сыл этэ дуу нөҥүө сылыгар улахан уолбут оскуоланы бүтэрбитигэр Аммаҕа дьэ Харбалаахха аан бастаан киирбиппит. Онно бэстэри хаҥа көрөммүн мин Уус Алдаҥҥа ол олорор сирбэр бэс суох буоллаа дии. Көрөн таххан иһэн бэстэргэ ымсыыраммыт бу түөрт бэһэ таһааран олоппуппут. Ол бэстэрбит буола билигин ити шишкалаан аны бэс оҕото бэйэлэрин туохтары ыһан итиннэ эмиэ бэс оҕото бөҕө баар. Оннуттан сыл аайы били үлэлии да сырыттарбын бу мастарбыт үүммүттэриттэн көрөн туохтаан киһи эрдийэн ол рябина атыылаһан олоппутум итиннэ эмиэ астанан турар рябинник черемуха уонна итиннэ туох баар боярышник бузина дьонтон атыылаһан олордубутум онтон онтон кэнники 2007 сылтан ити ботсааттан киирэммин яблоня уонна икки штука облепиха тылаһан тахсыбытым. 2007 сыллаахха икки сыллааҕы икки сыллааҕы оҕо диэн биэрбиттэрэ үһү. Кыра маннык кылгас этэ. Оны аҕалан бүөбэйдээн олордон сыл аайы дьэ кини сибэккилэрин кэтэһэн-кэтэһэн бастакы бастакы сибэккилээбитэ үс үс бу үһүс сыла. Оны бастакы ылыгар биир эрэ лабааҕа сибэккилээх этэ. Уонна иһин астаммыта күһүн. Онтон былырыын буолана иһин хаста лабаа сибэккилэммитэ быйыл буолбут наһаа хойуутук сибэккилээн аһа ити наһаа элбэх. Онон кини сааһын аайы бile лабаата лабаатыгар туга эбиллэн иһэр эбит. Хас сибэккинин аайы бу барыта туох отонноох яблокалаах бу. Ону буолаана былырыын хомуйан киллэрбитим иһин икки киилэ курдук буолбута ээ. Ону компоттуом диэхтэхпинэ ити кыра сиэттэрим эбээ манна яблоко курдук амтаннаах отон баар эбит диэн баты иһэн кээспиттэр. Амтана баар эбит. Амтана яблоко курдук бустаҕына бу сентябрь ортотун игин диэки хомуйбутум. Быйыл буола хомуйан ыламмын уже кинилэр бараллар, ну компоттуом диэммин адьас оҥосто сылдьабын. Яблонябын кытары тэбис-тэҥҥэ ол батсаакка киирэ сылдьаммын икки штука облепиха атыылаһан тахсыбытым. Эп, онтон булана эмиэ кыра баҕайы талахтар этэ. Ол атыылаһан таххан бараммын мин кини улааталларын иһин олу быһаарыы суох иккиэннэрин тэбис-тэҥҥэ олордо бистээм дии. Бу буола кып-кыра ону арай санаабар наһаа ыраах-ыраах курдук этэ. Онтон бу я облепихам бу силиһинэн дэлби тарҕанар ээ бу таххан турар дии. Аманы тарҕаммытын ыламмын бу олохпутум эмиэ наһаа чугас-чугас олоппуппун. Бу көрдөххө бу арыыта бу ньалхарыйан эрэр дии облепиховое масло дииллэр бу тобу уже хайан эрэр. Онно амтана буоллаҕына туох амтаннаах. Лимон лимоҥҥа майгынныыр. Тэ бу хара кыталык моонньоҕонноохпун. Мантыыбын буоллаҕына мин өрдөөҕүтэ Уйбаан Уйбаанабыс Унааровтар тыласпытым. Күһүн сэбирдэҕин барытын ыраастыыбын, түспүт сэбирдэҕин барытын ыраастаан олох хара иһир оҥорон баран үрдүлэригэр күл кутабын. Онтон саас буоллаҕына хаар иһитэ уулла илигинэ аны оргуйбут ууну кутабын. Онтон дьэ кини бу астаммыта быйыл син төрдүс иҥин сыла буолуо. Бастакы сылбар кыра кыра биэдэрэнэн ылбытым. Онтон кэнники үстүү икки сыл үстүү биэдэрэн ыла сылдьыбытым, быйыл была иккиэрэ биэдэрэн ыллым. Уонна малиналаахпыт, оттон ити туохха ити дьиэ кэннигэр үүнэн турар. Арба чыычаах иир дииллэр айманаллар, ону буолана оттон сииллэр этэ, кырдьык астанар этэ эрдэттэн. Ону сетка тардаммыт, маннык тардан харыстыы сатаабыппытыгар чыычаахтарбыт киирэн онно өлөн хааланнар ыһыы-хаһыы бөҕө манна үргээри сылдьан үһү. Онтон наһаа куһаҕан эбит диэн аны оҕонньорум ылан Кассета лентатын субуйбута, аны төгүрүк манныктары ыйааппыт суох, син биир хайыллар этэ. Онтон хайдах өйдөөбүтэ буолар, ээ, чэ нууччалар там пугала туруораллар этэ диэн бу иккис пугалабыт. Дьэ бу көмүскүүр. Олох биир да чыычаах чугаһаабат. Онон маны пугалата оҥорон туруоруохха наада эбит. Онтон булун бу дьэдьэннэр олороллор. Бу дьэдьэнэн буоллаҕына, били Агапия Тарасова диэн ватсапка наар куруут сүбэ биэрэр диир Ньурба оҕуруотчут чүөчэтэ баар. Ол кини бэйэтэ саха дьэдьэнин. Тугу кытары ханнык эрэ суорт ата ити кэлии дьэдьэни кытта буккуйан кыстыыр уонна аһа элбэх гына айбыт эбит. Ол айбыт дьэдьэнин бу сиэмэтин атыылаһаммын олоппутум ону уонна былырыын аҕыйах тахсыбытыттан ити биир кыстаабыт ууга бу бөдөҥ да бөдөҥ буолан турар бу. Бу оҕотох ук. Аһа бастардаах бу. Аха наһаа элбэх уонна дьэдьэни сыттаах уонна амтана быдан үчүгэй. Бу топинамбур диэн, дьэ бу аҕыйах ылтан бэттэх тэнийэн эрэр топинамбур диэн сир хортуоската үүнэн турар. Иккис кыһына ыламмын кыстатабын. Кумахха туох сииктээх кумахха наһаа сирдик кыстыыр. Уонна хаас хороҕун ото атыылыыбын, рассада курдук. Сиикэйдии хортуоскатын сиигин, ону эриэхэ амтаннаах. Онтон өссө кыратык буһара түһэн баран Сүбүөкүлэни кытта салааттаан сиэтэххинэ олох боруоста наһаа үчүгэй ас. Ону оттон туһалааҕын туһунан суруйаллар аҕай. Ону оттон туһаннарбыт ханнык диэммит сии сатыыбыт биһиги. Ото бу хаппыыстабын олордон бараммын үөн сиэбэтиннэр диэммин быыһыгар барыта эрдэ рассадалаабыт баархасыларбын олоппутум. Онтуйум бу буорун сөбүлээннэр бу барыта биирдии эрэ уол сибэккээ уонна баччайлаах тэнийэн үүнэллэр эбит. Онньанаммын бэйэм даҕаны сөбүлээтим, оттон бу маннык оҕуруот быыһыгар сибэкки олороро наһаа сирдик көстөр эбит. Ону таһынан ити декоративнай хаппыысталардаахпын. Ол кыта кыһыл олорор, онно ол олорор, уонна ол диэки эмиэ ол олорор декоративнай хаппыысталары олордобун. Эмиэ бэйэтэ оҕуруокка үчүгэй баай көрүҥү биэрэр эбит. Брокколи диэн хаппыыста бу икки сылбын үүннэрэбин. Кини үрдээх үчүгэй эбит. Бу аһа бу хороҕун хомуйбутум ээ. Бу таххан эрэллэр. Тобурдук быһан ылан көрдөрүм. Бу маннык. Ону буоллаҕына тоҥоруохха да иһин уонна бу сиргэ отон салаат гынан эмиэ сиэхтэрин сөп гынан баран биһи туохха торуойга буһан истэҕинэ маннык үрдүгэр уураммыт паарыгар буһараммыт торуойу кытта маннык добавка оҥорон сиибит бэйэтэ хаппыыстан таннаах үрдээх үчүгэй сиикэйдии да иһиэххэ сөп. Ону таһынан булааны былырыҥҥыттан ылата бу луук оксибесин диэн олордобун. Биир сыллаах ситэр түргэнник ситэр луук. Бу буоллаҕына Ежемалина диэн туох саҥа суорду былырыын быыкаайы хамандык суруттаран ылбытым. Уонна кыстаабыта. Ол кыстаан баран быйыл булаатан таҕыста. Ону эһигиттэн тэһибэккилээн баран Ежебика икки малина икки кырдынан ас биэриэхтээх буолуо. Бу быйыл хайын бачча улаатан таҕыста. Бу 100 угроза буоллаҕына били WhatsApp группаларга хоруйсар дьүөгэлэрбит ыыппыт сиэмэлэрэ кини нөмүгү ОПХ-тыгар оҥордоннор били Саха сиригэр районированнай диэн ааттыыллар нууччалыыта үөрэммит инэнэн бу мин кинини февраль сүүрбэтин диэки олоппутум онтугайым бу ситэн бу сибэккилээн аҕай турар бу бу манна бу биир эрэ ук олорор уонна бу кини халаата бачча элбэх уонна бу үлүгэрдээх элбэх сибэккини көрдөрөн бэйэм көрө-көрө үөрэбин олох онтон дьэ бу манна кэллэхпинэ бу мин дьэ бэйэм саамай сөбүлүүр сибэкким урут-бикиэйэ Олох боруос даҕаны кини былыттаах буоллун, күннээх буоллун курутун маны күн курдук абараҕас олох эргэрбитэ биллибэт, уһуннук да уһуннук сибэккилиир сибэкки. Манна икки дуу хас эрэ дуу олорор уонна бачча хойуу гына бу сибэккилээн турар. Бу буоллаҕына сиэмэнэн олоппут гадеция диэн сибэкким. Бу гадеция диэн бэйэтэ олох боруостабыт тахха турар олох сибэккитэ эмиэ эргэрбитэ улаханнык биллибэт. Наһаа үчүгэй бу холобура бу биир сибэкки, бу биир сиэмэ турар бу. салаатыттан тахха турар үрдээх үсүөн оҕуруччуттарга сүбэлиэм этэ ыам ыйыгар арассаадата да суох маннык ыстахтарына бу холобура миэнэ бу от ыйыгар уже туга сибэккитин сибэккилээбитэ онтон булан аны бу сибэкки буола былырын олоппутум сиэмэтэ түһэн бу бэйэтэ үүнэн тахсыбыт оо бу хрустальная ромашка диэн сибэкким эһиги кэлбиккитигэр күҥҥэ бу үөрэн бу сибэккитин аппыт дии бу буолана күҥҥэ сибэккилиир уонна сабыллан хаалар дьэ боттоку турар бу сибэккини хайаан да кэпсиибин дьэ бу буоллаҕына Новосибирскайтан суруйсар туох Надя диэн оҕуруотчицалаахпыт ол буоллаҕына эн сибэккини наһаа сөбүлүүр эбиккин мин эйиэхэ многолетник маатба ыытабын диэбитэ һэ ону ыыппыта посылканан ыыппытын аспытым икки мээлэ хилис этэ ону мантан хайдах сибэкки таххар буоллаай диэн бараммын ыламмын чэһиккэ олоппутум дьэ бу баччагый кырыһыабай Бу бүтүннүү бүтүн сибэкки буолан тахсыбыта. Бу уже күһүн буолан кини арыый туохтаан эрэр эбит. Многолетник диэбитэ бэйэтэ кыстыахтаах диэбитэ. Оттон бу манныгы мин бу манна ханна да үүнэн турарын көрө иликпин. Арай кырдьык олох атын баҕайы дьүһүннээх уонна бу барыта сибэкки таттаҕына наһаа кыраһыабай эбит. Бу буоллаҕына былырыын манна олордо сылдьыбыт Эхигум диэн многолетник сибэкки диэбиттэр ону буолана наһаа албаҕар эбит диэммин сөбүлээбэккэбин күһүн батын түөрэн биспитим. Онтон дьэ саас аҕай кини дьэ сибэккитин сиэмэтэ түспүтүттэн бу үүнэн тахсан манна олорбут сибэккилэрбин маһылаан кэбистэ бу. Медонос сибэкки эбит инньэнэн тойон ыҥырыа бөҕө манна түһэр ботун дырылаан олороллор этэ. Бу Анютины глазки бу, бу биир эрэ сибэкки эмиэ биир эрэ сиэмэ буолар. Ону кини баччайылаах туох буолар эбит. Манна холобура билсибэккин олоппутум. Бу буоллаҕына ракарий диэн таастарынан оҥоһуллубут кулумба. Ону буоллаҕына итиннэ би туох хайа сибэккитэ кэлэн турар бу. Бу сибэккилээбит баата. Уонна буоллаҕына бу туох боҕуруоскай оту түөрэн аҕалан олоппуппут ити тэнийэн бу таастарынан бурдук баран кини хаас сибэккилээбитэ. Ону таһынан буоллаҕына ол онно толоонтон туохха хайаларга бара сылдьан түөрэн аҕалбыт бөрө толорор. Онутан сыл аайы кыстаан тахсар. Ол гынан баран бастакы сылларыгар эбирдэх улахан этэ. Билигин кини почватын сирдэ дуу или туох туга эбирдэҕэ кылгас гынан баран иһин сыл аайы тахсар. Мин балаанаттан многолетник сибэккилэринэн дьарыктанабын сөп. Ону буоллаҕына били журналларын көрө сылдьаммын туохха лилияларга наһаа ымсыырар этим. Хайдах олору киһи эрэ олордон көрүө суоҕай диэммин. Уонна дэлби ааҕан-ааҕан бараммын аахпыт аахта ааҕан биллэхпинэ буолана азиатскай лилиялар хаха сиригэр кыстыыллар диэни истэммин аан бастаан бу азиатскай лилиялар туохтарын клубеннарын луковицаларын буламмын олордубутум. Онтон ити дьэ хаҥардыы сибэкки бу хороҕо сибэккилээн бүттэ. Орохторо ити атаары тураллар уонна бу бу эмиэ бу сибэккилээн бүтэн бу хороҕо ити хаалан турар. Онтон буолана саха сиригэр бэйэтигэр ботаническай саакка тигровай лилиялары олордоллор урахтарын истэ бүппүт. Уонна буола миэхэ маннык уон хаманнык сиэмэни аҕалан биэрбиттэрэ дьоннор. Ону олоппутум манна ити бу барбар батары баттаан испитим. Онтон бу билигин тоҕуһа тахсаннар бу үлүгэрдээх бу элбэх буолан бу сибэккилээн киһи хараан үөрдэ тураллар. Ону кини буолана сардаана курдук били сиэмэтин олоттоххуна бастакы сылыгар маннык биир хэбирдэх тахсар бурдук. Онтон дьэ эбиллэн-эбиллэн кини манна биир сыллааҕыта итиннэ ханна таххан турара була сибэккилээри гыммыт. Онно бу сыла эбиллэн истэҕин аайы лабаата эбиллэн иһэр эбит. Манна хороҕо уон үстүүгэ тиийэ сибэтонуостаах. Киһи хараҕа көрө үөрэр уонна буолан бу сибэкки атына диэн буоллаҕына кини хайыыр сибэккитин сибэккилии илигинэ бу хэбирдэхтэрин икки ардыгар маннык бульбочкалары биэрэр бу. Ону буолан мин оттон баҕалаах дьоҥҥо төһө кыалларынан түҥэтэн үүннэрэн үүннэрэллэригэр баҕараммын түҥэтэн биэрэбин. Ити уол истиэнэ буолан турар сибэкким буоллаҕына Азарина диэн ити үсүһүрдээх үчүгэйдик ол үөһэ туох фотозона курдук бэйэтэ үүнэн тахсар эбит. Ити итиннэ буоллаҕына баара суоҕа түөрт эрэ рассада турар. Уонна ити наһаа үчүгэйдик хоп-хойуу гына үүнэн тахсар эбит. Ин сибэккиһиттэр бэйэ-бэйэтин билсэммит нам ити Евдокия аатырар сибэккиһит баһаастан таатталар тиийэн күлэйдии сыттахтар миэхэ роза сибэкки бэлэх ыыппыт. Ол сибэкким кэлэн сибэккилээбитэ. Сибэккилээн бүтэн баран бу иккис иккис тыынын ылан ити бутуон биэрэн сибэккилээри тураллар. Цветок леопарда диэн, белокамда диэн сибэкки ол сибэккитэ биир иҥин икки күн туран хабыллан хаалар сибэккилээхпин. Хата ол икки сибэкки аппыт эбит. Сибэкки диэн оттон киһи дууһатын кэрэтин көрдөрөр дии саныыбын бэйэм. Көрө-көрө сөбүлүүбүн холобура хаста да итиннэ ол дьиэҕэ баран иһэммин хайаан да көрөн кэпсэтэн ааһабын төннөн иһэммин барыларын эргийэн оккуоттаан кэлэбин инна мин ол диэки бардахпына төннөн кэлэрим ыраах буолар. Уопсайынан кэпсэтэри маннык сөбүлээн бурдук имэрийэри-томоруйары сөбүлүүллэр диэммин бэйэм хайыыбын уонна оннук эдэр кыргыттарга, оҕурочуттарга наар сүбэлээччибин. Ырыата да ыллыаххытын иһин диэччибин өссө сороҕор.